Dumela ngithobela sanibonani bhotani lotshani absheng kwakho lengoma kutheni vese kuyafika lengoma yayiculwa mani sasicule e-primary kweza classes sezantsi kwa A okanye kwa B yasithini bomama botata siyanidumelisa bona nje sinelo thamsanqa dumelang siyanidumelisa yayiva sasidumeliswa sisebancinci mntakabawo undixelela uba siyazela uba yintoni udumelang kodwa ke dumelang barhethu likayi barhethu uba kazidwesha zikaNonkwenkwezi nezidweshakazi hlalani nam ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu ndingayintoni na ngaphandle kwakho molweni bendinithembisile ndathi ndizawubuya sikupa 2 wephupho lomqolomba bendisathetha ngomqolomba bethu nani ndathi izolo xa bendicacisa ezi lipstick ke xa bendicacisa indoba kanene umuntu ogulela umqolomba zithini impawu xolo ke izolo ndithethe ngephupho andithethe ngezinye izinto ndithethe ngephupho lomqolomba ndathi ndizawubuya ndibeke ngokusendingena ekuthinini xa kunyangwa umqolomba ke ngoku emntwini zintoni onoziqwalasela ndingazungena nzulu ke njengoba nisazi intoba I always try and avoid that ngoba kaloku kukho abantu abanqoloba ubugqirha apha kwezi social media platforms abantu abangafuni uthwasa abanothwasa bethuna nizoba ngamagqirha ninyange sanukopa koNonkwenkwezi camaku basingene ke emxholweni ndathetha ke ngephupho lomqolomba uyabuyela ke kulaa part 1 ivideo ngoku ke ndifuna ukuthi ukuze sicacelwe kakuhle isizathu somqolomba okanye umuntu oba nomqolomba ogula ngomqolomba uyafana nomuntu ogula lulwandle umzekelo you understand zinkundla ezigulelwayo ezi njengoba ndanditshilo kwiividiyo ezingaphambili ubugqirha apha kwaXhosa ke ubugqirha bunezizathu yeva xa sisithi izizathu sithetha izigaba zikhona izigaba ezimandatory ezifanayo kumuntu wonke and then kubekho izigaba ezigulelwa ngabantu abathile omnye angaziguleli izigaba ezimandatory sisiphuthumo yimvuma kufa ngumgqabazo luluxa ngumgoduso ezingekho mandatory ezigulelwa ngabantu abathile ulwandle ikomkhulu eligqumayo umqolomba abanye ke bathi neziduli yeva andizuyazi into endingayaziyo ke mna ke zange ndasigulela isiduli kodwa ke ndikhe ndive kuthiwa nesiduli yeva ndifumanisa intoba ukhangela ke ngoku intoba inoba kutheni kwenzeka ntoni kwezi nkundla ndifumanisa uba mna yimimoya ethile ehlala kweza nkundla umuntu othanda ukhala ngendlebe usokoliswa zindlebe uyeva indlebe eziba nengxolo kube ngathi kuyathethwa kuyasetyezwa ziyarhawuzelela okanye kukhala amanzi kubone laa nto ngathi ukubona amanzi xa ungenwe ngamanzi endlebeni okanye uve ngathi uvamaza olwandle abantu abanjalo okanye uve imilozi ngathi kutsho umlozi apha endlebeni uyeva zintoni enye kanene yimilozi ingxokozelo nje esezindlebeni zakho okanye uvese kutsho umlozi ungatshonga apha endlebeni hlenje uzawuva umlozi wena ovuka nguwe wedwa abanye abantu bangawuva okanye uva intaka inkiloza kodwa uyiva wedwa abanye abantu abayiva uyeva sithi ke ngokuthina apha kwaXhosa ngabantu abanabahlekazi abo xa kusithiwa unabahlekazi abathethayo
abanye bazawuthi ngamathethantungo. Imost inkoliso yabo bantu bathanda ukuthi phezu kwezizathu okanye kwezigaba zobugqirha either phakathi kwenkundla yolwandle olugqumayo, ikomkhulu eligqumayo ulwandle, okanye umqolomba. Khona ezinye yezinkundla ezingaphezulu kwezi zezizathu okanye zombini. Fumanisa into yoba lo mntu lona kufuneka elele olwandle, lufukamele ulwandle, funeka ewufukamele umqolomba. Kodwa ngoku namhlanje asithethi ngolwandle, ndicinga uba sawuthetha ngolwandle. Sendibona into yoba inoba ingaphela iyi-series le topic. Iyabona, sithetha ngomqolomba. Ithi ke ngoku ndenza umzekelo ngelaa thongo lam, ndithi ndabaleka ndileqwa ngabafana gxadada eliweni tshwa emqolombeni. To my surprise, kanti lo mqolomba ngumqolomba ohleli ukho apha ezantsi kwasekhaya, ezantsi kwentsimi yalapha ekhaya. Andiwazi mna kuba kaloku andikhulanga ndilima mna. Ndikhulele eDurban mna, ndikhuliswa ngudadobawo wam. Kodwa abo bebehlala apha ekhaya belima, uyeva, bekusithi umzekelo xa kulinywa kule ntsimi ngapha kude kuthiwe laa ntsimi ingasemqolombeni. Bebethi xa bephumla, uyeva, mhlawumbi kusiwa ukutya ke ngoku, bathi babefumana umthunzi phaa kulaa mqolomba. Obviously sowasithwa ngamahlahla nengca ngoku, kodwa sahamba because xa ndiwuchaza lo undifikele okokoko ndithi mani eli liwa kweli thongo ingathi lilapha ezantsi kwamasimi. Kwabe kusithiwa hayi ukhona umqolombo phaa, masekhe sihambe ke ngoku. Xa ndisithi tyhini Thixo lilo ngqo eli liwa. It's a walking distance from apha ekhaya. 15 minutes is too much ube sowufikile phaa. So liliwa, and then ezantsi ngumqolomba uyajikela ke ngoku uxwese iliwa eli wehle, uthi xa ubuya ke ngoku ngendlela nangumqolomba. Saya siyohlola siyopopola, hayi ndifumanisa uba yiyo le ndawo. Uyayazi uba ngalaa mini siphayana kwatsho impempe ziviwa ndim ndedwa. Xa ndisithi hayi bona yaziva, hayi ndimndedwa, ude athi omnye ubhuti esasihamba naye, hayi bo bendicinga uba uphethe laa mpempe yakho, ndabe ndingaphethanga mpempe. Uthi yena ucinga uba ndim ndibetha impempe. Kwabe yabona kwayingxokozelo nje, kwayingxokozelo yemilozi, kwayimpempe, kwayiloo nto ndangathi ndifuna uba demakari, uyeva. Ndabe ke ngoku sendiyiqonda into yoba nantsi le ndawo. Now xa kusetyenzwa umqolomba ke sizawuphikisana ke singamagqirha, uzuyazi loo nto leyo. Schools of thought differ, practices differ kumaziko ngamaziko. Mna ihlobo endinyangwe ngalo nehlobo endinyanga ngalo mna andide ndikufake tshwa emqolombeni, kuba azange ndifakwe tshwa emqolombeni kwam mna, kodwa ndimlo emveni koba ndawunyangwa umqolomba zange buphinde undivelele ngalaa ndlela wawuvela ngayo. Ithi into ubekwa phezu kwawo, njengoba ililiwa ingumqolomba ngaphantsi, wena ubekwa apha phezulu. Ngabo ekufuneka abahlekazi bakho, ngabo ekufuneka bephumile beza kuwe. Idifaniswe nento yoba ifana nomntu ogulela umlambo. Uhlala uzithonga uphantsi kwamanzi, kodwa uzude ungenisa ufakwe tshwa emanzini. Hayi uzawuphuma njani? Ngoba kaloku sisiziba esiya. Awuzuphuma lolwani kanti noba ungayinqubhisti. Unongena esizibeni ungabizwanga esizibeni ngeke uphume. Ithi ke uziqonde amanzi esiziba ayabizela kuba ngathi kukho iforce ekutsalayo, force of gravity or force of whatever ekudontsela phayana, meaning ikhona ipressure etsalela ezantsi, uyeva, which is dangerous. Awude ufakwe ke ngokwemanzini, ubekwa phezu kwaso isiziba elunxwemeni ngethemba loba aba bantu bakudingayo bazawuphuma apha emanzini bezapha kuwe.
bakwenze yonke lento bafuna ukuyenza kwelithonto. Apha emqolombeni ke ngawude wakhelwe ethonto ubekwa phezulu kweliwa ulale nje nazi inkwenkwezi uzibali. Kungafanele kugotywe ityholo ubana ngaba kukho amatyholo athile kwelo liwa, kodwa akude kwakhiwe indlu seluweni kaloku ekugqibeleni. Ubekwa apho ke andizuchaza uba ke ngokubekwa nantoni nantoni nantoni, xhomekeka nakhona into yoba wenza ntoni. Ukubana ngaba uyaphuthuma Abahlekazi, likhona igazi elizawuphalazwa elobalela ntoni andizukuxelela. Kulapho ke njengoba uleli pha uqatywe imbole enjani, uqatywe imbole ebomvu, eyona nto ibalulekileyo uqatywe imbole ebomvu. Xa ubuya pha unxiba isibheshwana, ubuye uqatywe imbole ebomvu unxibe isibheshwana njengonozibheshwana abo bubathonga ububabona emathongweni. Isibheshwana sakho ke ngasisiketi esibomvu, umzekelo esifutshanana, umfuziselo wonozibheshwana abo, yeva. Abakhona ke abakhona amaselwa, umzekelo neyoba ke ngokamaselwa athwani ifuna umntu ke ngoku ozawube enyangwa, suyazi yonke into ungekafikeleli kuyo. Siba khona isilawu obviously, uyayibo, amacuba, yonke laa nto leyana, yonke laa nto ikhona. Uzawuba khona umqombothi, izawuba khona zonke ezaa nto wena. Eyoba zifika ezithweni izawukwaziwa ngulo mntu uzawube yenza. Andiva? Uyandiva? Ndizama ukuthi kuwe ixesha elinintsi abantu abagulela ezaa nkundla, inkundla yomqolomba, ngumntu onabahlekazi abathethayo. Akuthiwa ke ngoxa uphuma phaa bazawube bethetha. Abahlekazi ngumoya ohamba uzibhamukela, uyazikhulela laa moya, awuthwasiswa laa moya, uyakhula phaa kuwe. Uthi ukhula kwawo ke ngoku uzibhamukele, uyawuva abahlekazi bakho bethetha. Ndive ke ngoku umntu ekhalaza into yoba hayi mna ndawulalela umqolomba okanye ndaphuthunyelwa kodwa abathethi. Alikafiki ixesha labo loba bathethe, kodwa bakhona baphila apha kuwe. Camagu mandiyishiye kuloo ndawo. Chosi.